Tá páirsa mór aras mu bhainnim léana dar nó Rónán Mac Aodha Bhuí. Thosa Rónán a chur leáid an chlár Rónán ag trí ag oireachtas tharnam léanta agus dar nó buíana nuair go thosa an tOireachtas go leor daoine go háris daoine bhí freistal ar an bhéile ar inan na féile. Bhíoh siad a ggeirbheith an nó a teistal sa gár ar mealacha go bhéile dar a bheith Rónán in san labí agus é sin a chud seo hain seo oireachtas ar siúl ar an radio. Is duine thug sé léargus iontach ar an bhéile. Bhí sprí agus sport agus passion in a chur láthid. Agus ní hé bháin go raibh sé a Rónán hain ach spreag sé é an íana eile. Thuspáinse an chud is feardaoin ar fad. Chur sé a láthid an tOireachtas agus go dtibh an pobal na Gaeilge. San slí is fearr agus is tainmhí agus is passionanta. Riidir sé muid spéisiúil gon síl mór, dar muid go má fún hain na a bhí Rónán na cancelín agus a cains fún ar an muid bhaine. Láidir for fí Rónán ag oireachtas adhharas misisibe agus adhharas duine be go anach go ar Rónán ar fanna mlíonanta fada ba anan chlár Rónán ag an oireachtas agus ceann go na hócadí mór sprí. Breanín muid ar chornaí riada mar ceann go na hócadí móra. An na príomh chomórtas damsa a seanos ó cadúir. Ach bhí chlár Rónán thuasan sin freisin. Agus bhí sé speisialt agus ní ra aon chlár eile cosú leis. Ag an oireachtas ná ag féilte eile goróil domsa. Bei Rónán de gcónaí luite leis an oireachtas. Agus duine commóra ar bhealach buan amachchan seo ach bei muid a cíimrúad ag oireachtas na bliana seo.